Ada seorang yang sedang terjun payung, tetapi dia lupa membawa parasut. Untung saja dia jatuh di atas terpal. Dia pun menjadi selamat, tetapi dia terpental dan masuk ke dalam sebuah gedung. Hampir saja dia menjatuhkan Gucci, tetapi dia berhasil menangkapnya. Tanpa diduga-duga Gucci ini adalah Gucci antik yang dimuseumkan. Akhirnya dia pun ditangkap oleh polisi dan dipenjarakan. Apa sekali orang ini ya guys, hahaha. Jangan lupa like, komen, dan subscribe dia guys.